Head vaatajad, juba kuid ei kuule me millestki muust kui rahast, hindadest ja inflatsioonist. Ja lõpuks otsustasin minagi pisut raha üle mõtiskleda. Wikipedia ütleb, et raha on üldine seaduslik maksevahend, mille vastu saab vahetada teisi kaupu suhtega, mille määravad raha ostujõud ja kaupade hinnad. Kuid räägime asjast siiski isiklikumalt ja emotsionaalsemalt. Raha tähendab edu, turvalisust, jõukust, aga veelgi enam ka kaduvust ja kriisiaegadel ka ebakindlust. Kui raha on, siis kulub see kiiresti. Isegi kinnisvara välja rentimine ei tähenda lihtsalt sissetulekut, vaid vajab pidevalt raha, et seda kinnisvaraga hooldada. Raha ei taha kuidagi rahakotis püsida. Ta kaob meie arvetelt supermarketite kassadesse, kohvikutesse, maksudesse ja maksetesse. Raha katab meie nälja, janu, rõõmu ja muid vajadusi. Kuni elad on vajadusi ja nii see raha voolabki. Rahal on üksnes siis mõte, kui see voolab, muutudes leibapätsideks, piletiteks, bensiiniks, eluasemeks, kontsertiteks või reisimiseks. Raha kaoks, kui me ei vajaks enam leiba, mobiiltelefone, puhkust ja autosid. Mustne koguja võis öelda, 10. peatükis 19. salmis raha ees saab kõike. Kuid kas see ikka on nii? Kui meil on aga palju raha, äkki siis on see nii. Aga ka siis võib see ootamatult kaduma minna. On neid, kes koguvad raha seda kulutamata. Raha on võimalik koguda, kui me lihtsalt aeglustame meie käest läbi käiva rahavoolu. Siis hakkab see kogunema pangakontodele või sukasäärde rasketeks aegadeks. On hea, kui meie kontol on midagi juuks, kui jääme haigeks või kaotame töökoha või pensionist ei piisa ootamatuteks väljaminekuteks. Öeldakse, et selline varu peaks vähemalt 3 kuu väljaminekut katma. Vähe on neid, kes on õnnestunud rahaasjades ja on saanud miljonärideks. Enamus neist on suure ettevõtete kaasomanikud, nagu näiteks Warren Buffett, edukad ettevõtete aktsionärid või mingi IT-firmade rahvusvahelised omanikud. Aga ka nende vara ei kasva ainult dividendidest, vaid ka aktsiate väärtuse tõusust. Samamoodi tõuseb või langeb maa ja kinnisvara omanike rikkus. Kui aktsiat ja kinnisvara hinnad kriisi ajal langevad, kaotavad nad iglaslikke summasi, millest me ei oska lihtsurenikele isegi midagi arvata ja unistada. Nende rikkus ei jõudnud kunagi pagariäärisse, bensiinijaama, kassassega juveliiri juurde. See oli vaid hulk numbrid, mis mõne hetkega ekraanil kadus. Raha on lõpuks vaid usaldust väljendav paber. Raha aluseks on inimeste vaheline usaldus, ühiskondlik kokkulepe või valitsuse sundus, et just selle paberiga peab maksma. Alul vermiti münte kullast ja hõbedast. Sellel oli enamasti sama metalli väärtus. Siis hakati kulda ja hõbedat segama kulla ja tinaga. Lõpuks trükiti arveid, siis maksevahendeid, mida nimetakse ka rahaks. Nendel paperitel on väärtust vaid seniks, kuni teine pool neid paperit ka sellisena usaldab. Ja on kolmandeid, kes nende paperite eest on valmis andma kaupa, toitlustama, müüma, pileteid, maju, korterid.
Nii kaua kui see usaldus püsib, ei ole pangatäht lihtsalt paber. Usk ja usaldus loob siin reaalsust. Erinevalt kullast või muudest väärismetallidest võib see usaldus üleöö kaduda. Nii habras kui usaldus on, on ka raha väärtus. Raha toimib vaid nii kaua, kui selle eest saab midagi osta. Kui usaldus kaob, ei esinda raha tähed enam neile trükitud väärtust. Kui toodete ja teenuste vahendamine lakkab ja siis, kui see nii on juhtunud, pole rahaga enam midagi teha. Nii on mõte, et raha valitseb maailma ainult nii kaua kehtib, kui nii rahal on kate ja sellest veel midagi saab. Eriti ilmeb see sõdade ajal. Sõja ajal saab raha eest relvi, laskemoona ja isegi palgasõdureid, kuid sageli ei saa enam leiba, palgust, soojust, riideid. Pärast sõda on vaja rohkesti raha, et purustatud elu uuesti üles ehitada. Kui te olete aga kõrbes või merel eksinud, siis raha seal ei aita. Kui te olete surma haiguses, siis rahaga võite saada paremat ravimit või paremat hoolitsust, aga teie elu see ei garanteeri. Surma ei ole võimalik rahaga ära osta. On vaid üks lootus, et igavikus pole enam raha vaja. See on ka põhjus, miks enamus religioone suhtub raha väärtusse skeptiliselt. Nii siis võime lõpuks öelda, raha kirjeldab väga hästi maailma, milles elame. Selle väärtus on kadub. Seda arvestades ei tohiks me panustada rahale. Panustada tuleks kõigele, mis tugevdab inimeste vahelist usaldust. Seda ei saa mõõta, aga rahalise väärtusega. Lõpetan siiski siirati tarkuse sõnaga 29. peatükk 10. salm vennad ja sõbra. Venna ja sõbra pärast kuluta raha. Ära lase seda kivi alla roostetada ja hävida. Aga seniks kohtumiseni.